152 tau kua hipa i te pakanga i tū ki Rangiriri. Ināianei kua whakatau te Karauna kia whakahokia te pā o Rangiriri ki a Kīngi Tūheitia, otirā ki te Kīngitanga me Waikato-Tainui whānui. Hei te Koroneihana tuangahuru o Kīngi Tūheitia ki runga i te marae o Tūrangawaewae a tērā wiki, ka ōkawa te whakahokinga o taua whenua. Kei a Eruera Rerekura te pūrongo. I riro whenua atu, me oki whenua mai. I roto i te kerekere pōuri o te raupatu, koia tēnei ko tētehi o ngā kōhaenga mai o te awatea ki runga ki te kaupapa, inā rā ko Rangiriri tēnei. He kaupapa nunui, nā te mea, i waiho te Kingi i reira tētehi whakatauki, Pā ana ki te whakakitenga o te Kīngi. Ā, e hia ana ia ki te whakahoki ngā whenua ki te tangata whenua. Nā te Kīngitanga i whakatō te kākano kia tipu ai tēnei kaupapa. I tīmata tēnei kaupapa i te wā i kōrero a Te Atairangikaahu ki tō tātou Kaunihera Māori. Ko te kaupapa i taua wā hei tiaki, hei manaaki i ngā wāhi katoa o Waikato, engari i whakaaro ia ko tēnei te wāhi tuatahi mō ngā pakanga, and nāna i hāpai tēnei kaupapa kei Waingi i a mātou. Tērā pea ka whakaawe ētahi atu iwi kia pērā i a Waikato-Tainui me te Kīngitanga. Nō te whakahaeretanga o te 150 o ngā tau o ngā pā pakanga puta noa i te motu, he tauira pai pea tēnei e tāti ai ngā kōrero a tēnā iwi, a tēnā iwi kia pēwheatia te whakahaumaru i ēnei momo whenua. Ei te rā ina e tū mai nei, ka whakauia e Kingi Tūeitia e Ōnore Nui mai te Kaunihera o Kirikiriroa, arā te Freedom Holder of the City of Hamilton, Hei whakamii mō tona koronei ana tuangauru. Iruere Rerekura, Te Karere.